Ungaze uzifanise naye namnye umntu, nditsho ngokwenza nangophila ke mna. Ewe kulungile ufunda okuhle kwizenzo nakwintetha zokholelwa kuye, kodwa ekuqokeleleni kwakho uze ukushiye othe wakuva wakubona kurharha kuwe ungaze uzifanise naye. Ungaze uzimoshele ubomi ngobukela kubukeka ukumoshakala okanye ubaliselwe ukumoshakala komntu. Ungamfuza ngokuhle ukuvuyele, wazibona umfuze ngokugwenxa xa ujonga inyani noba ubomi yilwe leyo ntombo ukuzele kodwa soze ube nguye. Ungaze uzichane ngodelela ukomelela uphiwa nofunda kwakho. Ungaze uzonzakalise ngenxa yongahoyi ukubethelwa. Mafungwashe, ungaze uzibulalise ngendoda umane uthi wehlisile amatyelo ubetha yayeka uba lusuku nosuku ude uthi ndazinceda ngovele ndiqhelane noba sogqumesele eyipapa azolala kuthuleke. Hayibo, njani sani, njani ungalelanga uchophe umane unyaxa isingqala sikhalo sakho siziinyembezi zodwa. Ungaze uzibulale ngenxa yongathethi, ngenxa yongazami abanye xa ungamamelekanga phaya. Ungazami abanye bekhona ubazi noba awubazi. Ngenxa yothando esazi sonke lujikela imikhwinya futhi kubanintsi. Ungaze uzilibazise nesiphiwo sakho, ulibazise abalinde usiva noba usibuka okanye ufunda kuso. Ungaze uzifake zitshone kwithemba lesithembiso kuba hleze, okay, kuthiwa ithemba alibulali liyadanisa. Ungaze uzintanyazise ngongabi na plan B ngabula mangesi, khange yona inkosi bekezela.